Bismillahirrahmanirrahim. Enak ayamnya. Sawitnya. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama aku Mama Kuki. Hari ini aku mau makan jengkol balado. Ini pakai taburan rawit juga, sama ayam goreng. Lalapannya ada timun dan juga kerupuk. Sebelum kalian nonton videonya, yang belum subscribe jangan lupa subscribe dulu. Sebelum makan marilah kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Selamat makan. Ini dia jengkolnya, merah banget ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ayamnya. Jengkolnya enak, pedes. Sawitnya. Rawit sama jengkolnya. Enak banget. Jengkolnya. Enak.
Ayamnya. Hmm. Hmm. Suapan terakhir. Alhamdulillahirobbilalamin, makananku sudah habis. Dukung channel Mama Cookie dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Tekan juga tombol loncengnya biar kalian tahu kalau aku upload video baru. Dadah, next video makan apa lagi ya? See you next video, love you all.